Sí, bon dia, bon dia, querido oyente excelente di radio emisora Radio Delta, bo radio educativo number uno di Kòrsou. Bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabièrnè, Nos Ke Sa. Homenahe na nos baluartenan i personanan ku ta destaká i ta destakando den nos komunidat, aportando na adelanto di nos komunidat. Esun ku ta papiando ku bo awemente ta bo sirbidor Angel Barzi, saludando bo i deseando bo un felis, felis meinta. I huntu ku nos awe meinta tambe nos tin e simpátika presentadora number un di momento, esun ku su bos Cristalino, e bos angelical, bos di oro nan ta bisa. E cantante Gerda, bon mucha today. E ta bon mucha, ke ta bai? Spera nos por sera aña asina. Wel si. Bon dia Gerda, Dios bendiciona bo. Bon dia Ruman Darcy, content di tende bo stem semper semper. Danki. Y si, na nos oyentenan un feliz feliz djabièrnè super bendiciona. Manera nos a bisa na tur nos oyentenan balioso, fabuloso y exitoso di Radio Delta. Y di mi parti tambe, bon bini awe djabièrnè den otro programa di Nos Ke Sa. Ruman Barcy, ora bo ta papia no, mi ta pensa riba e oyentenan ku sa bisa mi no, mi radio ta na 92.7 e ta. Nan ta kit'el? No, si ta un oyente sabí. Si, y ta hopi nan ta di berdad. Si. Si. Ruman Barcy, Abli. bon sa kiko? Bo sa ku nos ta bai awe mesora pa e lema di aña? Bon bon. Sí? Bale la pena. Ok. Den aña 2023, ku Kristu Hesus na kabes di mes, nada no por bai robes. Aha. Amen, amen, Aleluya. amen. Pero nos ta kla, nos ta kla. Awor e pregunta. Un hende tendiendo e lema aki tur siman, no? E por puntra su mes, Semper kos ta bai bon? Mi no tin niun problema? Bisa nos, señor Barsi. Wak, un sabio bisa mi, final ta konta. Bo mende? Final. Por ta na kaminda bo por haña bo ku un par di opstákulo, pero e meta final, ya, ku Kristu Hesus na kabes, Bo ta alkans'é sigur. Ke men keda ku Kristu Hesus anke kiko bin riba bo kaminda. Wak, e meta final no, e, bo sa kua kiko era bisa mi? E di ku mi, huisio final ta konta. Ok. Bo komprendé? Pasobra ki bal bo gana un par di pelea, anto e guera mes bo a pèrdè. Awel si. No, danki pa e kontesta. Si, final ta konta. Kòrda ku e ta bisa semper nos tin un shelu pa alkansá i un fièrnu pa evitá. Si bo alkansá shelu, no ta importá kon bo a yega, bo a yega, Bo a yega, si. Viktoria bo tin. Amèn. Dus, keda ku Kristu Hesus na kabes. Esa aya tin e bida real. Asina, si. I nos ta kla. Amen. Amen. Nos ta kla. Ya we bin ta nos tin huntu ku nos si e un kabayero sumamente konosí aki na Kòrsou, tur hende konosele. E ta un persona ku a destaká, ta destakando, semper trahando na bienestar i adelanto di nos pais. E a duna un gran aporte aki na Kòrsou i Tur hende tin konfiansa den dje, si, ku e ta mene un guardian pa e pueblo di Kòrsou, ya. Tur hende sa ku tur lokual ke hasi e ta hasi na bienestar di e pueblo di Kòrsou, ku e tin e pueblo di Kòrsou na pechu. Korektamente. El a yuda nos hopi pa asuntunan di higiéniko, asuntunan di alimentashon, i ora mi bisa. Era konsientisá nos abi nos wowo, ya, pa nos pone atenshon riba e kosnan ku nos ta konsumí ora nos bai kumpra kosnan na tienda, espesialmente karninan, ya, pa nos pone atenshon ta ki nos ta kumpra, pasobra tin hende ku ta bende nos kosnan ku no ta korekto pa nos salú. Anto. El a pone nos atencion, hala nos atencion riba esey. Pueblo di Kòrsou pa gran parti a bira hopi konsiente awor ku nan tin ku pone atenshon, no konfia siegamente, ya, pero ora nan ta bai kumpra wak fechanan di vensementu etsetera. I esaki a haña hopi akogida den e pueblo, hopi apresio pa e forma balente ku el a trese el dilanti sin miedu. I e pueblo haña konfiansa den dje, bisa, E hòmber ki si ta sali di bèrdat ta nos bienestar, e si no, nan no por kumpr'é, e un hòmber ku nan por kumpra, nan por bend'é, ya, un hòmber íntegro den nos pais, un hòmber intachabel den nos pais, i ya kaba bo sa de ken se trata, bo por maginá bo de ken se trata, e ta nada mas i nada ménos ku e. Elocuente cabayero señor Ronnie Cornelis hunto cu nos awe mainta den un otro bachi bisti tambe pero semper bay pa saliendo na bienestar pa adelanto di nos Corsou pasobra mene e lema mes a bisa ya cu mientras tanto cu anochi cera Ya, carera di bida no caba. Ya, mientras tanto nos ta na bida, semper bay nos tin cosnan pa mehora, cosnan pa drecha. Sí, sin speransa. Sí, y p'esey e tin e bachi aki tambe bisti awe, e bachi di hende hombu. Awe mi hinta, sí, hunto cu nos, señor Ronnie Cornelius. Masha masha danki pa acepta nos invitacion awe mi hinta. Nos ta sinti nos sumamente honra cu bo presencia, un persona asina digno. Un persona asina apresiá, un persona manera nos a bisa intachabel, íntegro, ya, ku bo no por kumpra, bo no por bende i ku ta traha na adelanto i bienestar di komunidat den su totalidat. Danki señor Cornelius, bon bini den bo den nos programa Nos Ke Sa. Danki pa e invitashon. Ta e honor ta pa mi di ta den boso prestigioso programa di tur djabièrnè meinta. Laga mi sa el bisa tur e loke nan a bisa ei. Sí. Tur honor i gloria ta wòrdu duna na Dios. Amen. Amen. Dios tin mi kaminda mi ta aki. Amen. Amen. E a saka mi for e kaminda mi ta ta pone mi kinan ku un mishon, anto e mes ta watch my back wanneer mi ta bisa tur mi inta trobe. Amen. Amen. Masha bon Gloria a mes. Dios. Bo konfiansa ta den dje. Sí. Sin mas. Amen. E bo e ta watch bo back. Bo bisa ya bo no sinti wowo patras. Ta e tin por wak pa nos. Korekto. Amen. Anto bo sa nos ta biba den un mundu kaí, un mundu di piká, anto un mundu kaminda hende no pasó ta mal hende òf bon hende, hende ta inkonfiabel. E ser hende ta inkonfiabel. Sí. Si bo ripará bon, si mi tin mag duna un ehèmpel, bo ta haña un pareha ta subi altar kasa awe, Nan dos ta primintí otro den tempu bon i den tempu malu, despues di tres luna nan ke mira otro mas. Sí. Pasobra hende ta kambia na kaminda. Bo komprendé? Ya. Anto Sí. esun ku ta keda stabil, ku tabata stabil ayera, stabil awe i stabil mañan, ta dje dje nos tin ku pone nos konfiansa. Amen. Amen. Anto Asina ei nan mi ta. mes. En ta kambia Sí, nunka. hopi bon. Nunka. Sí. I ken esei ta? Nos Señor Dios. Amen. Sí, sí, sí. Bo, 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 bo bisa Dios porque bende Jesucristo. Nos Cristo Hesus. Amen. Amen, amen. Esun ku a muri pa nos. Amen. I ku a resusitá. Si manera señor Barse bisa awor ei, señor Cornelis, e tin mas pechi. I nos kier awor, promé ku nos bai riba e otro pechi ya, nos kier a hasi señor Cornelis awe e pregunta aki ku nos a hasi el dos aña pasá, kasi dos aña pasá tambe. E lo ta e ta lo siguiente, Señor Cornelis por bisa ku tin mas higiena den e establesimentunan dor ku e kontrolnan di meo ta tuma lugar regularmente i ku e pueblo por ta mas trankil? Lamentablemente no. Lamentablemente no. Laga mi bisa asina aki. E komersiante su aim ta pa hasi negoshi. T'ei na promé lugá. Nos t'ei pa kontrolá si e komersiante ta kumpli ku e kondishonnan mará den su pèrmit. Ta p'esei nos ta sali riba kaya. Dado momento e komersiante a bira, laga mi pone asina aki, asina sin kunes ku e hasimentu di ganashi ei ta ten todo kosto. Ke men di e no ta wak ku e produkto ta bon, e no ta wak e servisio ta optimal, simplemente e ke hasi ganashi. Nos mi ta bisa dankzij e instansianan di kontrol, entre otro meo ta forma parti di e totalidat, ku ta hasi kontrol pa koriger e kosnan ku ta bai robes ei. Pero, di otro un banda, manera mi ta bisa semper, it takes two to tango. Nos por bin ku tur sanshon ku nos ke. Dado momento, si e komunidat ku ta konsumidor sigui bai na e lugá ei, pasi kiko e ta sinti e sentido di drecha òf mehorá? Pasobra ta nan ta bin kumpra tòg. Bo komprendé? Nan sera mi awe, despues un par di dia nan ta bini tòg. Ta p'esei nos ta hasi e pueblo konsiente ku tende. Dado momento, nos ku tin e outoridat pa kontrolá, Ta hasi esei paso Angel abo no por drenta den lugar kontrolá paso bo no tin outoridat. No. Ke men di nos ta hasi esei lokual bo no por hasi nos ta hasi. Dado momento loke si ta den bo man pa hasi disidí ku mi ta bai nan si òf no. Korekto. Disidí ku mi ta kumpra nan si òf no. Anto esei ta den bo man. Anto mi mi ta duna ehèmpel no paso dado momento no nos beibel ta un manual di bida ku ta duna nos masha masha hopi ehèmpel mes kon nos tin ku atendé kos. Meskos ku e parti spiritual, e kos ku mi no por hasi, no? Sí. Dios hasié. Korekto, sí. Cristo hasié pa mi. Pero Cristo ferwagt ku e kos ku mi por hasi, mi ta hasié sí. Sí, ok. Bo tambe tin bo parti. Korekto. Anto tin dos ehèmpel klásiko den Beibel, no? E fiesta di kasamentu, no? Ora biña kaba, e di ku nan, Yena e girafnan ku awa. P'esei nos por hasi. Ya. Ami ta hasié biña ori. Ya. Sí. Ora Lázaro a muri, no? E di ku nan, Bosnan kita e baranka. Ya. So boranka bosnan por kita, no ne? Sí. Sí. Anto ami ta hasi kos ku bosnan no por hasi. Juist. Sí, korekto. Anto den bida kotidiano ta mesun kos. Tin kos ku abo tin ku hasi, hasié. Sí. Ya. Meño òf tur e otro instansianan ku ta ei pa kontrolá ta kontrolá, ta señalá, ta mustra bo e kosnan. Ya. Anto abo disidí ku bo ta kumpra tòg. Sí. Pero nos ta haña hopi kaso kaminda Tòg e konsumidó ta bolbe frekuentá e mesun sitio, na ser'é un bia, e logá un bia, na ser'é dos bia, na ser'é tres bia, ya. Pero e hendenan ta keda kumpra tòg ke tu bai. Ta dikon? Mi un hende bisa mi, mi a mir'é den korant, e di, ta di tres bia ku mi ta haña kakalaka den mi den e pan aki. Anto un hende bal a bisa, Dikon bo ta sigui fe e bai? promé bia lo mi bai mas. Pero ta di e pregunta ta ta di kon nos komunidat ta sigui bai tòg. Sa lamentablemente mi por respondé otro pregunta. Entonces esei ta un di e kosnan ku pa mi tambe ta un raadsel. Mi no por komprendé ku kier òf kier un lugá ta den omishon. Wak, pa mi kos ta masha simpel. Esei pa Ronnie Cornelis. Angel Barsi tin su restaurant. Restaurant, bar restaurant Barsi. Ronnie ta frekuentá einan, Ronnie a bira kliente dje lugá. Ke men tin un relashon di konfiansa no entre Ronnie ku ta konsumidor ku Barsi ku ta proveedor. Aparentemente. Sí, sí, aparentemente, sí. Sí. Na momento ku mi konstatá ku meneer Barsi ta hasi kos ku mi ku mi no meresé komo kliente, entre otro, bende mi kuminda bieu òf bende mi ku kos ku ta dañá òf bende mi produktonan ku no ta higiéniko, Ja. mi no ta bini mas. Esei ta Ronnie. Ja. Anto ta masha simpel no paso ami ta bisa koki semper no, bo salú no, Juist. bo sa ki dia bo ta realisá kon importante ta i bo pèrdè. Sí. Oh, dai busk'é. Sí. Sí, sí. Sí. Anto bo pon ei. Mi por puntra esaki tambe no, un hende por puntra su mes no, promé ku e restaurantnan òf snacknan haña pèrmit pa operá, nan ta haña sierto reglanan di higiena i si bijvoorbeeld nan si nan no kumpli kuné ku ta tuma sierto medidanan, nan ta haña ku si adelantá òf kiko? Na momento ku un hende òf un instansia hasi un per hasi un petishon pasobra bo tin bo tin un natuurlijk persoon òf bo tin un rechtspersoon, oke. Kua di nan dos ku pidi un pèrmit ta haña pèrmit pasobra gobièrnu no t'ei pa ninga pèrmit, gobièrnu t'ei pa otorgá pèrmit. Ya. Anto banda di pèrmit ei tin un par di kondishon ku bo tin ku kumpli kuné. Anto e lista di kondishon ei bo sa di nan. Ta dor di ku bo a kumpli ku nan bo por haña chèns di habri. Pasobra bo ta construi bo lugar, bo ta un bouwvergunning, bo ta trae conforme e specs ku nan a bisa bo, e parti di brandveiligheid mester stay, e parti di gezondheid mester stay in place. Bo ta habri tur kos ta in place. Dado momento, gaandeweg, ku ora bo habri kaba, bo ta bai kuminsá neglishá, bo ta hasi kos straño. Anto ta p'esei control ta necesario. Mi ta nabo un ehèmpel. Tur hende sa over di kruiscontaminatie, por ehèmpel. Bo ta dentro di un restaurant, Bo ta haña un baki, den e baki tin karkó, kabaron, porkchop, galiña, piská, lomitu, you name it. No por. No por. Wak, ora nos papia di food security no, Tur kos bo tin ku hasi minusiosamente. Ke mende dado momento tur galiña mester ta galiña, pork chop pork chop, lo mit karni mester ta riba su mes apart separá den un baki. Sí. Mas leu, ora bo ta kòrta no e kuchú bo ta kòrta galiña kuné, bo por kòrta otro kos kuné. No. E kuchú ku bo ta kòrta siboyo kuné, bo por kòrta otro kos kuné. E planki ku bo ta usa pa kòrta aki, bo no usa e planki pa hasi otro kos. Bo komprendé? Ya. Anto ta protokòlnan ku tur hende ta na altura dje ku tin ku wòrdu hasi. Pero atrobe e parti komersio no, paso si mi tin ku kumpra tres planki, mi tin ku kumpra kuater kuchú, ai no, kuné? Mi ta hasi kos asi. Sèn. Si, sèn, sèn. Mi ta hasi kos asi pa mi generá. Tur hende ta wak, mas nos generá, ongeacht e bai ten kosto di salú. Ke men nan wel degelijk nan ta na altura di tur kos. Tur. O Señor Cornelis, mi sa tende hendenan ta bisa ku E butnan kende nan ta haña ta muchu abou. Ki bo opinion ta tokante di esei? Mi di bosnan ta hasi bosnan instansia meo ta hasi bosnan parti di kòntròl etsetera debidamente, sumamente bon ya pa proteha e pueblo. Pero bo ta bo ta haña ku kisas e pueblo ta bisa mester leinan mester bin leinan Cambio mas severo cu tambe por yuda proteha e pueblo, por ehempel si ta cinco shen eldo bo ta duna hende un but, duna hacié di laga nos bisa 5000. Sí, pa e cos por stop. Esey mester cambia ley p'e, no? Sí, corecto. Nos tin nos tin cu lubida cu nos ta un pais yong. Dies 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 nos a bira pais Corsou. Nos a bay over cu leynan bieu. Nos leynan di 56, seis dos, kico nan ke mende. Añanan cu nos a nace. Ke mi kita pasa? Si bo no paso Cambia. Economia ta desaroya. Sí. Bo tin ku cambia, bo tin ku desaroya di bo reglanan ta. Ya, ya. Oké. Awor, e lei mester ta zodanig in place, e sanshon mester ta zodanig in place, ku e ta hende ta pensa dos tres be. Juist. Prome ke hasi e kos ei, pasobra e straf ei ta schrik e af. Korekto. I otro. Sí, korekto. Pasobra e straf no ta ei pa kibra bo. Pasobra e but mester ta proporshonal tambe. Dado momento, si bo ta un tienda chikitu, anto mi duna bo 5000 el di but, probablemente bo a kibra. Juist. Sí. Pero si bo ta un hipermarket, mi bo duna bo 5000 el di but. E koe no ta Pasobra bo ta nada. bisa, mi ta paga bo awe, mi ta duna bo voorschot pa e dos otro benen ku mi debe komete, pasobra e koe no ta nada, e koe ta peanuts pe, bo Sí. Pero atrobe e parti altura di e straf, no lubida ku ta un. Hues ta disidí altura di e straf. Awor aki, dor di ku nos no tin e kos in place den nos bestuurlijke sancties, administratieve boetes, nos tin un risa ta traha esei pa na momento ku nos konstatá, nos mes hasi aanwijzing riba e boete, e altura di e boete ku bo ta bèña. Mes ku awor aki nan para bo den, bo ta kore outo, kruisant kruisant, sin fata, tantu sèn, si bo si brek ta tantu sèn, asina ta bai bira. Pues esei tambe a subi. Korekto, si. Si. E ta bai bira asini pa di momento bo ta bo ta bespar tempu, pasobra awor aki si e kos tin ku bai korte, korte bisa bo sa eigenlijk mi ta onder bezet, mi no tin bemanning, anto e koi no ta mi prioridat awor aki. Krimen ta mi prioridat, kiko ta mi prioridat, kiko ta mi prioridat. Anto bo ta bo ta bira ora ei na na merced di e desishon di nan, hoor. Pero e punto korektamente manera bo a bisa ei, E sanshon mester ta in place, anto dado momento pende pensa dos tres be prome ke ta prome ke hasi kos bek. Pero nos ta keda bisa trobe. Pero boso anda trahando riba dje Si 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 actualmente as we speak si cambia korekto si. pa adapta Mi ta kere pa tarifa januari etcetera. lo ta in place si tur kos kana konforme. Pero atrobe e sanshon di mas anto ami a eksperensia koe na Colombia. E sanshon di mas determinante i fuerte Ta e públiko ku ta bira lomba pa. Sí, den nos mes man. Ya, sigur sigur. Korekto, sí. Sí. Ya. E parti mester bin un konsientisashon riba e serka Sigur, e, sigur, sí, sí. konsientisashon. Sí, Sí. mustra e protesta di e forma Sí. no bai mas. Sina. Korekto, No sí. bai mas, Sí. ta bini Korekto. un, ya, un, bo por yama asta un boycott. Sí, sí. No, e no boycott, No, no, pero mi ta bira lomba pa e lugá. Sí. Juist. E lugá no ta sirmi i ni e ta No. dint mi Sí. pa lokual ta trata mi salú. Anto, No, ta nos e ta mi komunidat. enemigu. Korekto, anto si bo Sí. ripará bo no, E enemigo di e, e pais tambe, Como pasobra, laga, como sí. laga. E, e, e presupuesto di mas haltu ku tin den nueve ministerionan ta di salú públiko. Juist, Pone? korekto. Eh? Aha, sí. Sí. Awor, señor eh, Ronnie Cornelis, nos kier a pasa over pa un otro tema tambe hopi interesante i importante ku ta trata hende hòmber, e promé ser humano ku Dios a krea. Dushi, no, Nebarsi? Sí, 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 Amen, sí, gloria na Dios. Señor Cornelius. Bon, ya, di dushi of no dushi, asina e ta. Sí, de berdad. Señor Cornelius ta di acuerdo cu loke nos a caba di bisa? Sí, sí, paso mi, mi, mi ta di acuerdo, paso, wak, Dios su creacion ta perfecto. Entonces, Amen. nos, nos no ta discuti riba creacion di Dios, pasobra ta e mihó. Sí. Dios mete hende homber. Sí. Awor, e hombo, Fundacion E Hombo. Kiko señor Cornelius por konta nos di su eksistensia i funshonamentu? Nos ke sa, nos sa ku ta algu sumamente importante. Bon, por ta ta bon pa nos pone nos oyentenan, oyente riba e e track korekto. Na e momento aki nos ta bai papia riba un tema tokante di hende hòmber den nos komunidat. E ser hende hòmber kisas riba su funshon, ya ki ta su responsabilidatnan, etcetera, etcetera. Ya, kon e ta na e momento aki perfilá den nos komunidat, ya, i kon lo mester ta. I mi mag por bisa tambe pakiko Dios a kre'é, tal bes? Pakiko Dios a kre'é, tur e kos ta e pregunta den por bin dilanti. Anto, si ta bayendo bon ku e hende hòmber, si òf nò, den nos komunidat. Korekto, si. Si mi bai. Anto señor Cornelis ta presidente di e fundashon Hombu. Si, korekto, si. E ti e nòmber ta Fundashon Hombu. Si. Anto bo mi bisa ku. Komo e ta Hombu òf Homber? Hombu, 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 Hombu. Hombu. Pasobra nos ta kohe un nòmber krioyo. Ah, ok. Nos ta bisa nos ta Homber, nos ta Hombu. Bo sa, komo un bon yu sa Hombu. Anto dado momento nos ke pa e hende hòmbu identifiká su mes komo tal. Pasobra Dios ta esun ku a krea e hende hòmber, despues el a krea e muhé. Pero e punto ta, bo tin balor komo e ser ku bo ta ei, no pasobra bo tin sèn òf bo tin fama òf bo tin popularidat. Paso Dios a krea bo komo tal. Period. Anto na momento ku bo bai hasi otro kos, bo ta bezig ta rebeldiando kontra kreashon di Dios. Anto si mi tin mag di dal un side step, esaki ta konta hopi be pa e e hende muhénan tambe, pasobra Dios a krea bo den su imágen i semehansa, anto bo ta rebeldiá bisando Dios ku tende bo naturalesa ku bo ta pretendé ku ta bon no ta bon. Pasobra mi tin ku bai Colombia, Mi tin ku bai wherever pasobra mi besi un kambio di body. One? Bo ta rebeldiando kontra Dios. Bo ta bisa Dios ku Dios a faya un kaminda. Korekto, si bo ta bisa Dios den su perfekshon ku e faya. Kaminda Dios nunka a faya. Ni e no por faya. Anto dado momento nos ta biba den denial pasobra nos ta biba den nos propio konsepto kiko ta bon i kiko ta malu. Si. Oke? Anto nos a yega na e konklushon sintá di un grupo ta papia, mi tin ku bisa bo ta un grupo di hòmbernan ku ta teme Dios, mi no ta papia di religion, hendenan ku ta kere ku Dios ta esun ku bo tin ku sigui. Anto na aña 2008 nos a kuminsá ku un movementu. Anto nos a pone un wikènt di retiru kaminda un grupo di hòmber a bin huntu, nos a tin charlanan spiritual, nos a tin charlanan over di e over di salú. Anto nos a terminá e wikènt ei ku un aktividat sosial. Lo despues nos a bisa e grupo di amigu aki, pasobra ta bon pa mi bisa no, mi ta kue e iglesia komo ehèmpel. Sí. Nos, e organisashon ku mi ta pertenesé na dje, tur djasabra nos ta bin huntu. Anto nos sigui bisa ku aki e kos a bira manera un. Un kos sosial, un bijeenkomst sosial, tur di sabra nos ku nos, nos ku nos, nos. Kon grandi e grupo ta? Mas o menos. E grupo ku nos ta bai kuné ta konsistí di diesinku pa dieseis hende na 2008. Ya. Despues di ei nos a bai Merka diferente be den grupo, nos a bai retiro spiritualnan, pero loke mi kier a bisa ta ku wak, si bo ke pa mas hende no konosé e kos ku un dia ku bo no ta konosé, ku bo a konosé na kaminda, ku a pone bo kaminda bo ta aki, bo tin ku salba esei kanan. Korekto. Ok. Bo tin ku salba esei kanan. Anto si nos aki sinta sinta sosialisá, get together, nos ku nos, nos ku nos, ki dia mensahe ta yega esei kanan ei? Anto esei ta ta e idea pa nos lanta un fundashon, anto no fundashon pa rekrutá miembro, pero un fundashon pa bini ku guiansa, pa bini ku hendenan ku sa riba diferente terenonan ei, kon. pa splika e hòmbu eifó kiko ta e hòmbu berdadero. Sí, breng e over pa nan. Dikon kiko ta e hòmbu berdadero? Pasobra nos ta biba den un mundu di fábula kaminda bo ta haña e hòmbu ta bisa bo, No, pa mi ta hòmbu mester para na snèk. Pa mi ta hòmbu mester tin dos tres muhé. Pa mi ta hòmbu mester tin sinku yu. Pa mi ta hòmbu mester tin un pida barika. Ke men yen fábula Ya. ku no ta ku no ta sirbi e kousa. Anto nos bisa bo. E hòmber lubidá ken e El a ta. pèrdè su identidat. El a Oké. pèrdè su identidat kompleto, pasobra Dios a kre'é komo kabes di kas, Sí. Dios a kre'é promé ku beta kabes. Anto dado momento e mester sa ku e tin un responsabilidat. Dios no a kre'é pa e manda. No. Dios a kre'é pa e Sí. dirigí. Sí. Bo no ta un dictador, Sí. bo ta un dirigente. Señor Cornelis, di unda ta e fabula eigenlijk? Di cas of di riba caya? Bon, di ca, di caya, di nos comunidad. Di nos Ok, comunidad. Manera, ok. mi ta naba un gos, hende aun por yora. Ta kiko ei? Bo tin a, pero bo tin abi wowo si. Un ta koe sali, si, bo ne? Mi ke bendi, nos homber modelo Sí. a yora. Hesus a yora. Sí. Ya. Ke men di, tur loke Hesus a hasi Ta bon. Ta bon. Anto e koe nos ke pa nos den hasi. Pasobra dado momento nos ta, obe nos ta quote algo ku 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 a wòrdu bisá den pasado ku e nesesidat, anto esei ta demostrando su mes keer op keer den momentonan aki. E nesesidat di mas grandi no den nos komunidat ta pa tin hòmbunan di prinsipio, hòmbunan ku nan si ta si, hòmbunan ku nan nò ta nò. Hòmbunan ku ta para pa bèrdat maske shelu eksplotá. Ya. E hòmbunan ei nos mester, bo koné? Sí. Anto bo ta ripará ku nos ta karesé di e hendenan ei den nos komunidat. Konsekuentemente nos ta bai skeef, anto nos ta sigui biba den mito ku fabula. Anto e doel, e meta di e Fundashon Hòmber ta pa konsientisá e hòmber na promé lugá kiko ta su balor den komunidat. Ya. Ke men pa empoder'é. Un hende, un hende lo bisa bo awendia, bo sa ami ta kere ku Nos por bai bek na antes, nos por logra e kos ei. E kos ei a bai skeef muchu tempu largu e ta skeef kaba, ya. Anto no ta kier bo por kambia nada mas awor aki, ya. Hasi e hòmber konsiente bek, drecha komunidat bek. Bo ta kere? Ki bo ta bisa? Mi no ta kere. Mi no ta kere. Pasobra kaminda tin boluntat pa kos sosodé, kos lo pasa. Anto esaki si, e no ta sosode di awe pa mañan. Pero opshon no ta pa keda sintá pasobra bisa e kòki no ta bai kambia mi ta hasi nada. Absoluut. Hesus a bisa no, si ta pa angel basi mi so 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 mi ta tin ku bin, lo mi a bin. Lo mi a bin. Anto dado momento kada un hòmber, unu, un individuo ku nos por kambia for di e ruta Robes, pone riba e kaminda stret, ta un ganashi. Amen. For di ki edat ta focus eigenlijk? Nos pensa ku focus riba dieseis aña bai ariba. Ok. Pone? Nos ta focus riba dieseis aña bai ariba. Anto, si mi por bini bek riba e organisashon di aña aki ku nos a organisá, pasobra no bibe nos ta analisá situashon den komunidat. E último añanan aki, spesialmente despues di covid, hopi hende a pèrdè trabou. Despues refineria isa sera, mas hende perde trabou. Bo sa ki ta nos ventaha na Kòrsou? Bo sa manera un pressure cooker tin un uitlaatklep pa e aire stoom sali? Sí. Nos uitlaatklep ta Hulanda. Bèrdat. Pasobra hende ta bisa, no, mi ta bira, mi ta bai Hulanda. Nos ta den Reino, tin Reino di Reino, mi ta bai Hulanda ta e uitkering. Bo ta imagina bo si nos ta un pais manera Haiti? Lo a bin ho, bo mester mira situacion e ta. Miseria. Pasobra nos no tin un fallback por ser, nos tin un hende, un mama patria cu nos por bay yora acerca dje. Nos no tin. Ke men di nos, afortunadamente, nos tin esey cu hendenan ta bay Hulanda. Pero dicon hende ta bay Hulanda? Pasobra e no ta mira perspectiva. Anto mirando cu hopi hende a perde trabou, hopi hende ta cay den, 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 den depresion, stress. Nos ta trese programa Perseverá den Adversidat. Pasobra adversidat ke men di moeilijkheden, kosnan difísil. ku no tabata den bo bida, awor ki nan a presentá den bo bida. Ke men di e patronchi di bida kambia. Anto hopi bes nos ta bisa, pa pèrdè trabou, bo no tin entrada. Bo rutina di bida a kambia. Pero bo bida no a kaba. Anto Dios a bisa bo no. Anto aki no skibi homber si, pero dado momento Dios su promesa ta fiel. Dios ta hustu, fiel, sincero, perfecto. Bo pone? Ami por faya ku bo parsi. Ami por faya ku bo. Pero Dios no. Anto Dios ta wak bo, e ta bisa an, angel basi ta pisa ochenta kilo, su altura ta un ochenta, e tin skouder un poko anchu. Ke men e karga ku mi ta pone riba dje aki e por e por karg'é. E sa bo mon. Komo laga e sa bo mon? E sa bo peso, e sa bo resistensia, ke men e karga ki bo ta haña. Bo ta imaginá bo e karga ku Yòb haña nos hañ'é? Morto nos tòg. Morto. Ah, e karga, sí. E karga, e peso di kos ku Yòb haña no. Bo ta imaginá bo, mi ku bo pèrdè, tu ku bo pèrdè, yu pèrdè. Ami sigur no por. Nos niun no por. Ta p'esei Dios no, den su fieldat, sa presis kico bo carga. Mi ora e coy bini riba bo como prueba, einan e e cos ta cuminsa, e e viahe ta cuminsa. Dicon? Pa bisa un cos masha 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 importante hoy, final ta conta. Pero pa bo yega final bo tin cu persevera. Correcto. Bo tin cu core careda toch? Si, un camino di cana. Pa bo yega final. Anto como ta yega su final ey? Ku riba bo propio forsa bo no por. Anto ta p'esei nos ke empoderá, nos a bin ku e charla, e parti di e seminario di perseverá den atversidat, pasobra ta hopi hende tin no ku dado momento ora bo kai den desesperashon, bo por haña bo te na e grado di miseria. Pero señor Cornelius, un hende lo bisa señor Cornelius ki ta papia hopi over di Dios, Dios, Dios. Anto un dado momento bisa Un hende ku no ta kere den Dios den e perspektiva aki mirando no, kiko ta su solushon? Ok, ami hopi bes mi ta simplifiká kon nan, mi ta simplifiká kon nan. Dios no a krea nos ku boluntat liber. Ora nos ta papia di libertat religioso, bo sa danki Dios nos tin libertat religioso na Kòrsou. Ya. Fono, ami ku un por mi sirbi djasabra. Te ku Ya. na impoten sin oga muri kuné, ne? Sí. Nos ta liber pa skohe. Sí. Nos tin libertad, nos tin ventahe. Ke men di, mi tin ku respetá e hende, no? Whatever choice ke hasi. Sí. Ya. Anto i na mi ta, ami a skohe pa Dios, esun ku a skohe pa Baal, ne? Tin ku a skohe pa otro kos. Mi ta respet'é pasobra e ta un ser humano. Sí, komo hende. Komo hende. Sí. Mi no ta mester di akuerdo kuné. Korekto. Mi ta splik'é si, wak. Anto e kos ta masha simpel. Mi ta splika, wak, bo no ta ripará den bo trayektoria ta koki ta pasa bo, esei ta pasa bo, esei ta pasa bo, esei ta pasa bo. Kiko ta kosta bo di purba ku otro? Si mi lai bo ta den e kaminda aki, no? Desgrasia tras di desgrasia, tragedia tras di tragedia, sufrimiento tras di sufrimiento. Kiko ta kostau pa kambia? Ja. Kiko? Ta meskos remedi, toch? Precies. Ta mori papia, si. Mes meskos. Anto dado momento ta bo choice. Si. Anto mi tin ku bisa bo ku den e seminario ei nos a tin nos futuro PG, señor Ganshoop, ku a bin papia over di eskoho. Bo ta liber pa skohe, pero bo tin ku sa komo hende, no? Anto den e kaso aki tantu hende hòmber komo hende muhé. Ku kada un kos ku bo skohe tin un konsekuensia mará na dje, tin un resultado mará na dje. Sea bon òf malu. Sea bon òf malu. Hopi interesante. Nos nos ta kòrda riba esei, bèrdat? Anto, nos tin ku respetá otro. Ta p'esei un kos nos bisa wak, e kos di mas sagrado ku tin no, respetá desishon dje otro. Ya. Mi no mester ta di akuerdo ku bo. Korekto. Pero mi ta respetá bo. Sí. Anto esei yeah. lo da un punto ku bo por sigui ku e hende. Kon bo laga? Pasobra ki ta pasa? Anto nos ta dialogá Sí. wak ku nos por yega Sí, na paso- un akuerdo paso- mutuo. paso- Paso kere mi. Angel, bo ta bisa mi, Ronnie, no subi e palu ei, paso e koi por ta fefelu. Ora mi dal abou, no, kibra mi atras, no. Bo no ta kere mi ta pensa riba al- riba barsi? Sí. Basi a bisa mi Bisa kosi. mi. E alerta ku bo haña. El a bisa mi hombo. Sí. Pero mi intendi, one? Ya. One? Awo, Basi ta yega awo, truchi pa bo. Ki bo a yud'é kuné? Nada. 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 Lo bira pió mes. Al contrario, ba daña e cos awor. Sí, e consecuencia no, el a sufri e caba. Anto kita ba anda, angel ta bin, oh Ronnie, lanta, lanta, ban, ban, ban. Hinca mi den bo auto, hinca mi poli. E coi ta trece no, cu mi ta hay un aprecio y admiracion pa, pasobra mi yama hende mi tin un consenshi. Ya. Anto pia no ta para ketu na e coi. E hende cu ta haci cos robes no, sa ke ta robes. Corecto, e tin consenshi. E sa. Sí. Mi ta un ehempel. E yu di un ai no, el a siña kòrta ta malu? No. Dikon ora ku e mangel e ta skonde? Dikon? Bèrdat. Dikon ora ku e mangel e ta skonde? Sí. Ya. Pero a bo siñ'é ata dies mandamentu aki, no hòrta, no mata, no No. kima, no kiko. Pero e ta ku e mangel, Sí. e ta skonde. Ora e mira bo. Yes. Por e man trae lomba, e ta nervioso. E ta dèke. E ta dèke, claro. Pasobra e tin un kopo na yama konsenshi ku ta papia kuné. Konsenshi. Te bos di Dios. Su naturalesa? Su naturalesa. Sí, te Anto hende, wak, Dios no, den su perfekshon, ta papia ku bo. Sí. A traves di hende, a traves di bo konsenshi, a traves di naturalesa, a traves di e Buki Santu. Sí, amen. Tur hende. Tur hende. Pero ta yega un kaminda ku nan ta bisa. E hende ta zonder berouw, su konsenshi, no tin konsenshi mas. Si bo neglish'é. Ta p'esei ora e final yega, pasobra un kos di, bo ta haña tur sorto di oportunidat den bo bida. Ya. Sí. Anto Dios ta asina gentleman, manera bo bisa e un gentleman, ku e ta respetá bo, e no ta obligá bo. Sí. E no ta obligá bo. E ta keda alertá bo si, mi yu, esei no, mi yu esei no, esei no, esei por hiba bo na. Perdishon. Destrukshon. Bo ta sigui, bo ta sigui, anto bibe ora bo yega na e punto final, bo ke bira bèk, pero bo haña asina tantu oportunidat ku ta lat kaba. Anto ta esei nos ta bini kuné komo e Fundashon Hòmbu pa spièrta bo tende. Mientras tantu bo ta na bida no, skohe, pero skohe bon. Anto si bo no tin informashon, esei nos ta trese pa bo, pasobra tin be bo ta skohe robes pa falta di informashon. Pero hopi be bo ta skohe robes konsiente, pasobra bo a disidí di skohe robes. Anto, bo sa ki ta jammer? E kaminda, e resultado final ku ta bai ta no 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 dushi. Anto dado momento ta ta jammer ku bo ku a alerta hende tin ku para mira hende kaba. Bo sa tin un meneer Santander, Santander, ku tabata doño di e organisashon Santander di Spaña. No? Ya. E meneer aki a muri den temporada di covid. Anto su yu a pone riba Facebook, el a para banda di su tata, mira kon su tata ta agonisa, buskando un kos ku ta por nada, por nada, sin por hañ'é ku tur su biyonnan na banko. Keme e tabata buskando e rosea di bida ku ta por nada. Sí. En por ahí, ku tur su sènnan ke tin na banko, el a muri. Ya. Pasobra esei ta mustra bo no ku tende, bida ta relativo. Aye bo t'ei, mañan bo no t'ei. Kon bo ta biba? Ken bo ta kere den dje? Ken bo ta konfia den dje? Anto komo hende no, manera mi a bisa na kuminsamentu, nos ta biba riba un mundu kaí, un mundu di sufrimentu, yoramentu, malesa, tristesa, morto. Miseria. Miseria. Pero bo sa ki ta dushi? Bo konosé e kansion ku yama Pas meimei di tormenta? Sí, nèt mi a pensa esei. Bo ta ko'i? Sí. Apesar di tur e kosnan ei, bo tin pas, anto esun ku bo ta kere den djei ta pasa bo dor di nan. Sí. Pasobra nan lo bin. Sí. E orashon di mas grandi, no? E orashon universal, nos Tata ku ta na shelu, ta bisa bo, No laga mi kai den tentashon. Pasobra tentashon ta bin. Sí. Bo por ta ken ku bo ke ta. Bo sa lokual ta ripa remarkabel ta ku tantu éksito ku señor Cornelius tin den bida, tantu admirashon di e e pueblo, sí, pero bo ta ripará ku nunka e ta bisa bo ku ta mi a logra tal kos, ta pasobra mi a hasi tal kos, pasobra mi a, ya, mi forsa, mi sabiduria, pero semper bai tin unu pafó di dje ku e ta dependé riba dje. E ta keda humilde. Ya, semper bai e ta bisa, Dios a yuda mi. Juist. Bo ta bin ripará ku awor ki ta mi den e kombersashon ta bin dilanti ku eigenlijk fundashon e hende hòmber òf fundashon hòmbu, ya, tambe un ta laga nos bisa drai riba su forsa no ta basá riba rikesa, riba un bolsa di plaka, ya, hey tende bo sa bin afiliá na nos, nos tin hopi plaka, nos por yuda bo hasi tal, hasi tal pa bo tin éksito, pero semper bai ta manera un derde persona eifonan, ya, ku bo no ta mir'é, ku e ta yama Dios, anto ku Dios ta esun ku ta solushoná tur kos. Sí. Ku tin mene e, laga nos bisa e toverstok, ya, ku ta tur kos e ta kambia, tover, ya. Sí. Den e mundu di bo, Sí. nan ta yama e milager, bèrdat? Sí, anto e ta bira number uno. Korekto. E ta su number uno, e forsa. Manera pa bisa, Angel, manera pa bisa. Wak, nos ta tin, aña pasá, dia, riba Dia Internashonal di Nòmber, nos ta tin un seshon, awor ki nos tin un seshon atrobe, nos a organis'é den WTC. So nos ta kere bo ta kuminsá chikitu hasiendo e boluntat di Dios, to krese bira grandi. Esei ta nos filosofia. Si mi konta bo, dis pa mi sekundá loke bo a bisa ei, e aña aki nos a tin doshen hende a partisipá. Basta. E fundashon no tin un sèn. Pero e koe no sali fundashon no sèn tampoko. Ya! Ya! Ku tur hende haña konsumo den pousa. Tendei? Oné? Sè! E sala nos hañ'é Dòkter Di Stefano di ITC, WTC, a kere den e kos ei. Awor, mi tin ku bisa bo, e kòki ta masha masha prèt mes. Nos a sintá na kuné na mesa, anto e tin un belt di, e di yam'é Padre Pio, Padre Pio, oné? Ta su koke ta resa na dje, ta su koke ta kere Sí, ta pone su konfiansa den Ta su dje. koke ta pone su konfiansa den dje, Sí. Anto e ta bisa no, el a papia ku Padre Pio, anto Padre Pio ta bis'é ku no, e koki ta un kousa noble ke men di e tin ku, e tin ku pone su lugá na disposishon. Sí, e tin ku koperá. Pa e kousa, si bo ne? Ja. E ta bisa nos e koi. Anto e ta bisa bo. Tende. Padre Pio no ta bisa mi ta mas bendishoná pa duna ku pa ku pa risibí. Sí. Awor ku mai e Padre Pio òf Padre Kiko òf Padre Barsi Padre Kiko. E konsepto ta bíbliko. Sí. E konsepto, E sí. kos ta palabra di Dios. Un forsa pafó di dje. Korekto, sí, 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 pafó Un di dje. nota di dje. E ta yama e Padre Pio, ami ami ta yama mi Dios. Bo komprende ki mi? Sí. Pero e punto ta ku tur kos Dios a karga pa nos. Tur kos. Amen. Bo ke mi konta un kos? Normalmente, so no, bia pasá nos tin e programa riba djasabra. Awor nos tin riba djadumingu. Anto bo mester sa, nos djasabra ta nos, ta nos sagrado. Anto nos ta pensa, e e, kon nos ta hasi? Pasobra dado momento ta tin un programa programá djasabra ei dennan ku lo a kaba dies or di anochi. Ken pa nos mester set up, sound check ku kos ke lo a bira despues di dies or di anochi programa ta kuminsá nuebe or i minta. Oné? Anyway nos ta hasi orashon, Dios abo provee. Pasobra ami no sa kon Dios ta provee, pero mi sa ke ta provee si. Sí. Bo sa ku djabièrnè tardi e manager ta yama nos bisa nos ke programa di djasabra para. Wow. Ke men nos ta bai na shetor di anochi, despues nos ta bai hasi tur kos, prepara tur kos trankil. Ya, ya. Pa djadumingu nos drenta salu, ne? Ya, si. Esun ku ke kere ta kere. Si. Pero manera bo a bisa ora, hende a bisa bo, hende ta pone Dios, Dios, Dios. Ken hende ke bai pone na prome lugar? Ya! Su bisiña? Sí. Ha? Bill, Bill Gates. Joe Biden? Como ta ye? Bo ta ye bes? No oye Joe Bill Gates na telefon. Enta bai, enta bai, enta bai. Sí. Tin un pregunta, no? Awor señor Cornelis ta papia di hendenan ku a pèrdè trabou. Señor Cornelis, aña bo sta den e fundashon e hopi dje tipi gevalnan ku mester a guia e hendenan? Wak, laat mi pone asina aki, paso kada tipo di atversidat ta uno. Klaro. Nos ta tin un hende ku por bin duna un testimonio, pero e ta tin un kos di famia ku a pèrdè trabou na isla. Ya. E ta pèrdè trabou na isla, anto bo sa ku, danki Dios pa e pregunta esei, mi ta bai bisa bo un kos awor aki. Tin hende ta pèrdè trabou sin sa kiko e ta obra di Dios. Ya. Pa bo subi e skala. Si. Ok, pa bo bai mas un tiki mas ayá. Aha. Dos hende. Un di nan den covid e tabata traha, wak el a siña traha bolo ke konei. Si un señora. Hende muhé, si, Hende muhé ok. siña traha bolo. El a bai traha den seguro. El a traha den kompania di seguro. Anto despues di seis aña ke ta traha den kompania di seguro, den covid nan a lay down. Si. Nan tin ku bai kas. Despues di covid el a disidí ku ey mi ta na kas aki mi tin trabou mi ta bai bek. Den lokual e tabata hasi. Si korekto si mi fishi original. Si. El a kuminsá traha su bolo ku su kiko ku su kiko ku su kiko. E kos a bai asina bon ku awor ke lansa su bakarei. Oh bon. Lansa su bakarei.